Mahte laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 12 du hkra, masha wunawng wuwa hpe Yesu mu wu yang, bum de lung wa nna dung nga ai shaloi, shi a sape ni mung shi kaw sa du ma ai. Shaloi shi shanhte hpe sharin shaga hpang wu ai gaw, myit kraw kata hta matsan ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing mungdan gaw shanhte a mungdan rai nga ai. Yawn hkyen hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte shalan shabran ai hkrum na mara ai. Sumnung shingdi ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw lamu ga hpe madu lu na mara ai. Dinghpring lam hpe hpang ra ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hkru gat wa na mara ai. Matsan dum chye ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte matsan dum la ai hkrum na mara ai. Myit masin hta san seng ai ni a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte Karai Kasang hpe mu lu na mara ai. Simsa ai lam hpe shabyin ya ai ni a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte Karai Kasang a kasha ni ngu shamying hkrum na mara ai. Dingman ai lam a majaw zingri zingrat hkrum ai ni a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing mungdan gaw shanhte a mungdan rai nga ai. Nye a majaw masha ni nanhte hpe asawng asang di ai, zingri ai hte n teng ai hku mara amyu myu shagun ma ai rai yang, nanhte a lu myit dai. Kabu gara nga mu, kaning rai nme law, sumsing mungdan e nanhte a shabrai kumhpa kaba la nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni November praw 1 ya shani gaw, san pra ai ni yawng mayawng a poi nhtoi rai nga ai. Anhte a kanu nawku hpung hta hpung masum nga ai hpe sharin shaga ya nga ai. Dai uhpung masum gaw, dinghta ga ntsa e bu hkawm nga ai nawku hpung ngu ai, Militant Church ngu ai rai nga nna, hpung lahkawng gaw, Suffering Church ngu ai, Purgatory mung ngu ai, ngai rai mung kaji hta jasan jaseng ai hpe hkam la ai hpung ni rai nga ai. Bai nna, hpang jahtum masum ngu na hpung gaw, awng dang sai nawku hpung, Triumphant Church ngu ai, san pra ai ni a hpung hpe e tsun ai rai nga ai. Rai yang e, dai ni gaw anhte san pra ai ni yawng mayawng a poi nhtoi hpe anhte galaw nga ga ai. Ja sumsing mungdan hta Karai Kasang hte rau nga nga sai ni hpe e shakawn shagrau ai, shanhte hpe kasi la ai poi nhtoi rai nga mali ai. San pra ai masha ni gaw, gara hku na shanhte san pra ai prat de du lu ma ai kun? Shanhte ni a labau hpe yu dat ga nga yang, san pra ai masha ni ra sharawng dik ai malu masha gaw Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai rai nga malu ai. Bai nna, san pra ai masha ni ra sharawng dik ai bu hpun palawng gaw makam masham a hpyen hkring rai nga malu ai. Bai nna, san pra ai masha ni ra sharawng dik ai ahkying aten gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai hte daw jau ai aten ni rai nga ai. San pra ai masha ni ra sharawng dik ai masat kumla gaw, chyoi pra ai wudang rai nga malu ai. Bai nna, san pra ai ni ra sharawng dik ai, manu dan dik ai ahkying aten gaw, Karai Kasang hte ni htep ai hku kanawn mazum ai hte, Karai Kasang a tsawra myit hte grau nna sung htung ai hku chye na wa ai aten rai nga ai. Nawku hpung hta mauhpa san pra ai masha ni law law nga ai. Dai hte maren, san pra ai Augustine tsun da ai ga hta, nang asak kaba wa ai shaloi amu kaba hpe galaw na matu myit mada nga ai kun? Ya ma kaji ten kaw nna hpang u. Karai Kasang hpe tsawra myit law law hte yum ya bungli asan sha re ai hte daw jau nga u. Anhte a Hkristan prat hpe sadi dung ai lam hte sak hkrung hkawm sa u. Anhte a prat hta manu dan ai hku sak hkrung hkawm sa nga ga. Tinang hkum hpe ningdang nyat kau nna, Karai Kasang hpe grau grau nna kamhpa kamsham nga ga. Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe aten shagu galaw na matu shakut shaja nga ga. Anhte galaw ai lam yawng hta Karai Kasang a tsawra myit hte e shinggrup da nga u ga. Dai ni na kabu gara shiga hta anhte na la lu ai Beatitudes ngu ai, a lu ai tara lam ni hpe anhte hkan shatup hkan sa ai rai yang, san pra ai masha ni anhte teng sha tai lu na ga ai.